Ya, baik sahabatku di seluruh Nusantara, kali ini saya akan berbagi salah satu usaha yang benar-benar minim risiko, teman-teman. Bukan hanya minim risiko, bisa dikatakan tidak ada risiko sama sekali. Artinya anti rugi, tanpa modal. Usahanya ini teman-teman, rongsok. Nah, sama bos sudah difasilitasin ini kendaraan. Kendaraan untuk operasional. Tuh, nah ini hasilnya. Nah, ini rekan kita sedang rapi-rapi. Benar-benar usaha ini cukup dengan niat dan bismillah. Nggak perlu modal sepeser pun, tinggal jalan. Kendaraan sudah disiapin. Nah, ini hasilnya teman-teman. Kalau kita lihat hasilnya nih. Ini ya gelas-gelas aqua, botol-botol air mineral maksudnya. Tuh teman-teman, Masya Allah. Berkah banget usaha nih. Tuh. Tuh teman-teman, lihat. Printer, CPU, kipas angin, monitor, sama ini tuh kursi-kursi. Tuh. Jadi usaha ini benar-benar tanpa risiko misalnya rugi. Seperti usaha-usaha yang lain kan, yang namanya orang jual beli ada risiko rugi, entah karena barangnya busuk, jelek, tidak terjual, akhirnya resikonya rugi teman-teman. Kalau ini mah modal dengkul doang, pulang bawa duit, dijamin pulang bawa duit ini nih. Nah, kalau teman-teman yang belum tahu, ini ayam tuh, ayam. Ayam, kali ada yang baru turun dari bulan, belum tahu itu ayam tuh. Nah, ini juga salah satu rekan kita juga. Ini sebenarnya dia ini tadinya di Dubai, teman-teman. Di Abu Dhabi, cuman dideportasi, diusir. Karena apa? Karena terlalu tampan. Tuh, kendaraan operasionalnya, teman-teman. Nah, ini gudangnya nih. Tuh, gudangnya tuh. Ini salah satu rekan kita juga, Bapak Haji Mul. Tuh, Masya Allah. Modal dengkul, modal niat, bismillah, jalan tanpa modal, nggak ada resiko rugi. Modal 0 rupiah, pulang 100% untung semua tuh. Amin. Untung semua ini mah. Tuh. Ini markasnya teman-teman. Markasnya nih. Tuh. Tuh bosnya noh. Oh, ya rekan kita juga lihat tuh bagian penyortiran. Oh, no teteh Lilis. Nih bosnya nih. Bos tuh Bapak Sujani teman-teman, Wong Indramayu. Masya Allah. Nah, jadi teman-teman yang lagi bingung mau usaha, kerja ya kagak dapat-dapat, belum dapat lamar, belum dapat panggilan, mau dagang ya kagak punya modal, nggak bisa juga, ongkos takut rugi gitu kan, kalau emang belum biasa dagang. Ini salah satu usaha teman-teman. Tuh, jadi nggak apa-apa teman-teman, bisa dicoba usaha ini. Kenapa? Karena cuman bawa badan doang, mes disiapin, makan kopi disiapin, kendaraan operasional juga disiapin. Kurang apa usaha seperti ini tuh, coba dijanjiin. Bener-bener setiap pulang dijamin untung. Berapa rupiah pun yang kita dapat itu 100% untung teman-teman. Karena kagak bawa modal, nggak pakai modal sama sekali. Nih, jangan dianggap yang kayak gini nih, jangan dianggap ringan teman-teman nih. Nih. Ini Mul, tadi itu Ustadz Mul, dia ngambil cicilan motor, NMAX. Dia bayar dari hasil ini nih, ngupas-ngupasin ini. Tadi plastik-plastik, sekarang kardus. Happy banget. Mukanya sih nggak ada. Wah, ini besi. Oh, ini apa? Aluminium ya? Hah? Kal. Bagus. Ah, mantap aluminium. Aluminium apa ya? Ah, Aluminium. Kuningan. Iya, yeah, pengantin baru. Tuh kan, dijamin 100% untung. Kagak ada ruginya. Tuh, nih, untung dia nggak ada modal, nggak ada apa tuh. Modal nekat aja, Bang Pian. Betul, betul. Modal nekat, rajin. Bismillah ya. Bismillah. Itu. Rezeki udah ngatur, tinggal kita nyari. Lihat tuh. Oh. 150. Dulu unjukin. Alhamdulillah modal nekat aja kita, tuh. Modal mau rajin, tuh. Dapet, tuh. Oh, 150.000. Untung doang. Itu. Untung doang itu. Oh, yang bikin kopi lihat, cantik banget tuh, Teteh Lilis. Aduh, Teteh Lilis bikin kopi, Teteh Lilis. Wit wim. Ya, demikian saja teman-teman informasi pulang usaha yang dapat saya berikan saat ini. Semoga bermanfaat buat sahabat semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa.